Kani ndi Mula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ah, ayi, wachokapo, ungopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ah, ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Eh, mkhala ngati ifenso mungacheza nafe bwa. Tithoyeza nanu. Koma not in absence of my girlfriend. Ah, ndi nthawi yabwino yoka. Pese kuti nditi kuchatiseni bwino bwino. Ayi, muzatitchatisa tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatere. Eh. Ndeti. Kani ndi Mula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ah, ayi, wachokapo, ungopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ah, ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Eh, mkhala ngati ifenso mungacheza nafe bwa. Tithoyeza nanu. Koma not in absence of my girlfriend. Ah, ndi nthawi yabwino yoka. Pese kuti nditi kuchatiseni bwino bwino. Ayi, muzatitchatisa tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatere. Eh. Ndeti. Tikulandireni ino amene mukuonera Mibawa TV. Pa nthawi ino tafikanso ife ndi program imeneyi ya Zikuchitika, program imene timakambirana nkhani zimene zikuchitikadi ndi cholinga choti tiwunikire kuti kodi zimenezi zikuchitika bwanji, kodi zikupitirira kuchitika chifukwa chani. Ngati kuli kudzudzulana, tidzudzulane, tiphunzitsane, tiziyendera limodzi. Dzina langa ndi Selina Dumbula Mukaka. Program imeneyi mu studio muno timakhala ndi Andrew Waruma amene amatithandizira kuwunikira nkhani zimene timazipeza ku clip imene tatsewera tsiku limenelo. Monga tsiku la lero, clip imene yangothayo imene tayibwereza kawiri kutengera ndi kuti tayambanso mochedwa, tipepese pang'ono kuti ayi, zochitika zambiri zamagesizi kufika pano zochitika mbwerekere, koma yayi, kuyamba nkomweko. Clip yathu ndi imene ya lero, titengemo nkhani zimene tikambirane. Koma kumbukirani kuti inu mukamatiyimbira foni, timatsegula nthawi ndi nthawi malaini athu kuti mutiuze maganizo anu, nkhani zimene mwaona mu clip ya tsiku limenelo ndi zotani, komanso maganizo anu ndi otani pa nkhani imene. Producer wa program imene ndi a Marvin Hanke amene amatithandiziranso kuchita produce komanso kulemba masewero, tingotchula kuti masewero amene timasewera program imeneyi ndikutengamo nkhani zathu. Tisachedwe, ndiwapatse moni awaruma, tiyambe kuti nthawi yatha kale yeta. Kwambiri. Ndasoma bwanji? Taswera. Tsiku linali bwa? Tsiku linali bwino ka tsiku lanu? Ayi, linali bwino. Tinakusowani tu. Ayi, tilipo. Eti? Tilipo. Moyo ndo omwewo. Eh. Osadandaula. Akuti? Akuti chani? Tili bwino. Omuli bwino? Eh, tilekeze kuti ndili bwino ine basi. Oho. Eh, chabwino. Ambuye ndo abwino eti? Kwa basi. Eh. Ubwino wako maona tu munthu. Eti? Moyo umaza kuoneka uleta. Ah, ambuye alipo. Lero maona ukulu wa Mulungu. Eh, Eh? tilekeze popo. Ayi, nkhani ndiyokoma tu, nkhani yabwinobwino. Kufuna yani kwenikweni? Mulungu akupulumutsani. Eh, ayi. Mukuyeneka kuthokoza. Kwezi muli musaja wanu. Simunavulale? Ah, mwina kusogoloko koma bwino bwino. Masafa tso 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 pera pake, koma osadandaula kwenikweni. Eh. Eh, amo chita zazikulu ambuye sadafuna kuti mtsogole. Eti? Eh, koma ah, unali ulendo. Zusekesa pake simudaone, koma tingolekeza popo sizidalibwino. Chabwino. Eh, Ndakumva. sazayiderere njinga. Muna kodi Awaruma, nthawi tayamba mochedwa kale. Alright. Mwesa pamwesa nkhani Yati yabwino. wauzatu anthu kuti munachita ngozi. Eh, suti ndichita kuwulula iyayi. Izi tukambirana inuyo ndine, anthu samva china chilichonse. Munachita ngozi. Eh, koma tapulumuka. Komabe mwapulumuka. Tiyamike ambuye. Alemekezeke. Kwa basi. Apo Ameni, ameni. Aha. Tiyambe ndi nkhani imene titenge tsiku la lero, makamaka kuyambirira kuno kuti nthawi yatha kale. Tifuna tiwunikire khalidwe la mulamu. Mwina kungoyifotokoza chabe clip chazimanena kuti ena sadamve audio ndi zina zotero, kapena mwina ayipezera ikutha. Nkhani yathu muli mulamu apa amene amalandira mulamu. Munthu wamuna akubwera ku nyumba kumene kumakhala mtsikana ndi mnzake, tingotero kuti clip kufotokoza motero, akupeza kuti kwakeyo kulibe. Koma mulamuyo akumulandira mulamuyo iye mwasangala ndithu, mpaka nakufuna kuti ati alowe mnyumba azikatchatisa. Ndi mmene akuziyang'anira ndi mmene akulankhula zikuoneka kuti kucheza kwake sikucheza kuti ndingaganize pano ino ndi ine. Koma pamunayo akukana kuti iye sindingalowe, wangayo palibe. Chabwino. Ndi nkhani yabwino, ndi nkhani yokoma. Mulamu ndi mulamu akumana. Tisangoona za kukhala kwa mtsikana ndi mtsikanayo, komanso tiyitenge ku moyo wa banja, okay? Ineyo amuna anu ndi anzanga kwambiri, ndiye ndikubwera kwa inu, ndikusowa zoti anzanga ukulibe, ndiye inu mukuti lowani mnyumba. Tiyitengere ango imeneyoyo. Now mulamu ndi mulamu afuna kupangana chani? Kumulandira munthu mwansangala si chifukwa. Susunalakwisa. Aa, mtsikanayo sanalakwise pomupasa chimwemwe chonse. Mulamu ndomudziwa, ndimulandire, chifukwa ngati sindimulandira bwino, mawa azatembenuza mawu. Chimene chikulakwika ndichonena kuti kulandira kuja kwapitirira nomuyezo, nkufika pomwe amuwuza kuti iyayi, iyeyu tikulibe, koma mukhoza kulowa mnyumba, azikambamo chani? And uyu yofusa yofusa momveka bwino kuti, "Is my girlfriend around?" Udaliko. Chizungu chachichewa. "Is my girlfriend around?" Okay, straightforward question: "Is my girlfriend around?" Ayi, kulibe. Ah, chabwino, akabwera mumudza ndinabwera, kapena ndimuimbira foni, ndapita. Mamuna mamuna kapena mkazi wanzeru, chifukwa nkhani ukhala ngati mpeno ukuthwa mbali zonse. Tilipo akazi ena timapita makomo anzathu, nzathu yokulibe, bambo akumeneko akuuza zoti nzanu yokulibe, timanyamukanso nkumapita. Ah, lowani mwadikire, mwina muone kuti amati ayi, ndikupita. Mwambo ndiye kuti tikhazikike kwambiri pa nkhani imeneyi. Tiyambe kuwunikira khalidwe lakufuna kucheza kwambiri, zilamu zake zimene zizi, chifukwa chilamu ichichi chikundikayikisa kuti sichingakhale cha sister sister ayi. Of course panopa zikumachitika, akhoza kukhala sister sister. Zikutheka. Kapena ayi, zija zoti mwangokumana, mwina mmacheza kwambiri, ndiye zimafika poti muonana ngati chibale. Achimwene achimwene, mulamu mulamu, zimayamba choncho. Ndipo nkhaniyo ndiyoona. Ine kukwatira inu, mphwanu wa inu kapena mkulu wanu mwina nkumandisangalasa, nkumadyereraso maso. Zimathotheka. Kapena iye nkumadyerera maso pa ine ngati mulamu wake. Mwanjira ina tingoti mulamu. Mulamu. Tifuna mwina tipange specify kuti mulamu wake mwina wachinzake, koma tingoti mulamu. Mulamu. Tifuna tikambirane khalidwe la azilamu omasuka chotere, chifukwa adamasuka ndithu kumuyitanira mulamu nyumba kuti kandikirire wanuyu nyumba. Mulamu otsegula njira. Otakasuka. Wotakasuka, womasuka, kuti mulamu akhoza kupezanso cholowa pa mulamu eyetu. Matero. Nanga Tiyambe kutenga mafoni, timve maganizo anu pa nkhani ya mulamu, kuti kodi mulamu ameneyi mukumuona motani? Kodi inu khalidwe ili lomachikokomeza chilamu kumafika mpaka na pake zione kuti ayi, kucheza kwa anthu amacheza, Komanso, koma mwina Selina, amafuna akusogoze. Tisayiwale mulamu pamene akubwera pa khomo. Titenge nkhani ya atsikana. Pamene ine ndikubwera ku nyumba kwa mchimwene, there's no reason kapena there's no point mukapezeka zoti ngati simunavale bwino, simunali nyumba. Mmene anavalira mtsikana uja anali nyumba mwake, it was okay. Komano kukubwera munthu Anasuzumira, wachilendo, nachita kuona kuti bwana mulamu bwana. Akusuzumira ndikuona zoti aa, awalumanda amene ali panjapa, ndiye akuyesa kukonzakonza kaujeni kake kaja. Yakonza. Chani? Tikwaboza tikuti muziona akamakonza. Kenaka nkumabwera nkumalankhula ndi awaluma panjapa, maso a mkaziyo nkumazilozera yekha chapa mtima apa kuti "Ii, nanga Fotokoza kuti- mtumiki wa Yehova nanga achita motani?" Yang'anani. Fatu diso ndilofutatu, diso lilibe mpanda. Namva wina kuti usandiyang'ana, liongondiuza kuti foundation ya mpanda yamaso anayika pati. Oho. Chabwino. Muli pomwepo, ndakondwa kuti mwina tawunikirapo ziwiri zingapo, kutengera ndi kuti tayamba kale mochedwa, mwina anthu ena amene sadasatire bwinobwino amvese clip iyo kufotokoza zimenezo. Ndeti kufuna maganizo ano, koma tikabwerezenso pang'ono, ndikakafupe tiponyenso clip iyi. Tikabwera ndikhe ndikutenga mafoni anu pa 0 94 10 224, 0 ma 94 10 224. Tionerenso ka clip yaka, tibweranso. Kani ndimula? Yes, ma. Please come in. Is my girlfriend around? Ah, ayi, wachokapo, ungopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ah, ndiye ndisalole. Ndizalowa akabwera. Mula. Mkangati ife simungacheza nafe ba. Tithoyeza nami. Koma not in absence of my girlfriend. Ndi nthawi yabwino yoka. Pese kuti nditi kuchatiseni bwinobwino. Ayi, muzatitchatisa tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatero? Eh. Ndithu. Kani ndimula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ah, ayi, wachokapo, ungopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ah, ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Eh, mkhala ngati ife simungacheza nafe bwa. Tithoyeza mama. Koma not in absence of my girlfriend. Ah, ndi nthawi yabwino yoka. Pese kuti ndeti kuchatiseni bwinobwino. Ayi, muzatitchatisa tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatewe. Eh. Ndithu. 094102240 094102224. Kodi khalidwe la mulamuyo mukuliona bwanji? Ndiye mukhoza kumawunikira fake alese ndi mulamu. Ndiye mukhoza kumawunikira kuti kodi mulamu wake mwasankhayo koyambirira kuno ndi utiyo, wammunaye kapena wamkazi. Kodi khalidwe limene laonetsedwa pamenepa mukuliona bwanji? Komanso kodi tingachite bwanji? Pa 094102240 094102224. Mukatimbira foni kumatalikira kanema komanso kapena kutsitsa kumene. Ikamayitana mzozo ndikayankha ndikhala ndikuyankha ino, ndiye muzionetsetsa kuti mwakonzeka komanso kulankhula ndithu mokweza bwino mawu. Hello, timvane kuchokera pa foni yanu. Hello. Hello, Wabingo. Takunyadiyani, mwaswera bwanji? Talikirani kanema tisamazimve tokha. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Jack K. Maganizo anu ndi otani khalidwe la azilamu ali apawa? Muotu wa usira amene. Alakwa chani alamu? Muotu wofuna kumvira Yesu katundu. Oho. Hello. Muotu sabwinotu. Alakwisa pati? Muotu sali bwino. Sa mulamu siyo ene abdomakali menezo. Oho. Takunyadiyani chifukwa cha maganizo ano. Zikomo. Mukamatimbira foni muzitalikira kanema kapena kutsitsa kumene kuti maganizo anu tiziyamva bwinobwino, pasamakhale zimaphokoso. Hello. Muswera. Ndaswera kaeno. Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Kunoko kusochi Mr. Bamusi. Takunyadiyana Bamusi, mukuliona bwanji khalidwe la mulamu mu clip yathu ya lero? Uti amene alipo awiri. Mulamu wamkazi. Ubwino wache uli pati? Iyeyo akuziwa kuti mwamuna chimene wabwerera ndi chakuti. Aha. Ndiye chakuti ndichokusana chipeze. Aha. Ndiye nangabwerere ndi njala. Yeah. Kabwera maziri m'mazi. Oh, maganizo anu ndi amenewo? Ndi amenewo. Mulamu wabwino kobasi ndipo amene akafunika ku age. Eh? Oho. Ndipo akhalepo alamu amenewo ambiri. Abamusi, mwabwa kudzatibalalitsa kapena eti? Mwabwa kudzatibalalitsa? Iya, mama amene ndabwino kwambiri. Oho. Fana unapfuma ali kuchokera kusiku. Ndabwere ndi ujeni mbirusu iya. Ine ndikhoza bwinobwino iya. Komano Takunyadiyani mwaja maganizo anu. Pano tikufuna maganizo a munthu. Selina, chimene sitikususana nawo alankhula bwino kwambiri. Komano chimene timayiwala wachiziwa, akazi wathu ndi azilamu ayenaso kwinako. Yeah, bwanji kodawa. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Ine ndi Judith Ndevo kuno kuZomba. Kuzomba, maganizo anu ndi otani? Kodi khalidwe la mulamu mukuliona bwanji? Ali mulamu amene ndi hule. Zako zako. Oho. Ya. Ah, amayeneka kuchita bwanji? Amene akanatha kumanja kuno bwino, mkazi wanu simunampesa. Lero mukoza kumudikira kapena ayi. Akana kuti ayi sindingamudikire kapena andikoza kumudikira. Mkhazi kwendeko. Limayeneka kukhala funso osati kuchita kumwitanira. Akuti akadafunsa bwinobwino osatero ani makuti kuchatisa bwino ati ino ndi nthawi yabwino. Tano mkazi wa munthu palibepo ikhalanso bwanji nthawi yabwino. Hello? Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira foni. Ine ndi Muhammad Ali. Tizimvana kuchokera pa foni yanu. Hello? Mukatimbira foni tizimvana kuchokera pa foni yanu, talikirani kanema kapena kutsitsa kumene. Mukamatimvera pa TV zimakhala zochedwa siziyenda. Hello? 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 094102224 namba imene ikuoneka pansiyo. Chonde mukamatimbira onetsetsani kuti mwakonzeka bwinobwino, ikamayitana ndikamayankha ndikhala kuti ndikuyankha inuyo. Hello? Hello? Mwaswera bwanji? Taswera mukaka za inu. Taswera dzina komanso kumene muyimbira foni. Boniface Yanyerere Kulilongwe. Kulilongwe, maganizo anu ndi otani? Kodi mulamu mukumuona bwanji? Mulamu ngozitsala. Ndi otani? Ngozitsala. Watsata chani mulamu? Abambo ndouma yamuona. Oh, abambo ndouma? Abambo ndouma ngari musawira. Kodi ndikuuma sakulemekeza osati wawoyo? Iso sakulemekeza Achitaone kodi tulo sili nawo kutali kwenikweni. Koma ayesesa kuti atiimbire foni twathokoza. Zangovuta nthawi inoyo ogawa tulo amakhala kuyenda. Nde palena amawapasala mu teaspoon. Awa akuwagaira chakupedi. Awa ndira teaspoon. Koma era wanyadira kuti ayesesa maganizo awo nawapo. Hello? Hello. Mwaswera bwanji? Taswera muswera bwanji. Ndaswera takunyadira dzina komanso kumene muyimbira foni. Ine ndine Nelson Kapangamo kaka ndifula kukasungu. Kukasungu khalidwe la mulamu mukuliona bwanji? Mulamu uyu ndi wopenga basi. Uti amene wamkazi wamuna? Wamkazi. Oho. Chifukwa nene wangomuuza munthu uja na mkazi wako kuno kulibe. Ndi zinali kwa mulamu wa mamuna yoneyo ani ndikilira kapena ni basi ndibwera nthawi ina kuti ndikumane naye. Tikayunikira nkhani ya azilamu amuna ochita kunena kuti ayi ndizipita mukuona achulukira? Kwambiri. Oh, alipo Alipo. Wachitoseka atu nokha. Takunyadira kwa basi chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Ngani nazo zimene tikheti kuyunikira ndi imeneyo kuti kodi azilamu omakanadza kupsha kale chonchi fa zidapsha izi. Oh. Zili ndiyo likalo izi zangosalira kungophula chabe kupsha ndi zidapsha nkale. Hello? Hello? Mwaswera bwanji? Ndaswera dzina komanso kumene mutimbira foni. Kusanje maganizo anu ndi otani? Kodi azilamuwa mukuona bwanji mu clip yathu ya lero? Ine ndikuona ngati azilamuwo ndopepera kwambiri. Onse awiri? Kwenikweni wamunayo chifukwa kuti no wamkazi mwina mwake pali anthu ambiri akazi akafu apalipo kuti amafunsira ndi wamkaziyo. Ndi anthu ambiri amafuna kuti amuna ngati azifunsira akazi. Akazi akakufunsira ndi kuti mkazi amafuna kuti mamunayo. Ndi naye mkazi azifuna kuti afunsira mamuna. Kodi ndopepera kwambiri mamunayo. Mamuna aitukulikale mkazi wake tukomweko tunanga kusanje bwanji kodi. Munthu ameneyo mkazi anali kumfuna kwambiri mamunayo, mamuna naye opepera. Otitengereza nthawi yomweyi. Paine akamuna akamatafunsira zilamu. Oho. Pali panonso alonso kwambiri kulikira ndi mamunayo. Paine mkazi amafuna kwambiri mamunayo. Nde waonetsa kupepera? Mamuna waonetsa kupepera, sai mamunayo waonetsa kupepera. Oho. Takunyadirani kwambiri kusanje. Ndithu. Zikomo. Ati mamuna waonetsa kupepera, mkazi anamuonetsa kuti wamfuna. Ati tiwale zoti kandi mulamu kandi ndatitengezani kanthawi komwe kaja. Tingwajaja alamu athu amuna atsiku la lero. Hello? Hello. Hello. Mwaswera bwa? Ndaswera, mwaswera bwanji? Ndaswera, dzina komanso kumene mutiyimbira foni? Adalitso kuMchinji. KuMchinji, maganizo anu ndi otani clip yathu ya lero? Ine maganizo anga tuni wayamikira kwambiri mamunayo. Watani mamuna? Chachulukira amuna anzeru ngati amenewo chifukwa kutakha kuti pali vuto lina lake limene lingakhale ndi mkaziyo, ndetapo kuti walitenga komanso ubale kuzosokonekera. Ndekachikhalire ndeti pamwepo ndichola kugazeti chimachita mkaziyo. Kukuleka chilimbikitso chakhalira labwino kwambiri. Takunyadirani kwa basi chifukwa cha maganizo anu. Zikomo. Akuti chilimbikiso, kupereka chilimbikiso kwa khalidwe limene aonetsa alamu athu amuna. Nditenge kumafoni awiri otsiriza chigawo chimenechi. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Sasa madamu. Ndaswera, dzina komanso kumene muyimbira foni? Ine ndi Patricia Magundani. Takunyadirani, maganizo anu ndi otani? Maganizo anga madamu, ndiona kuti sizoyenerayi. Kuti mulamu wabwera ukamuuza kuti wani ndikuchatiseni ticheze, ayi, sizoona. Muze chilungamo kuti mwafika akazi anu kuno kulibe, ka boyfriend wanu kuno kulibe, ka girlfriend wanu kuno kulibe. Choncho mukozobwera sasa wina osamuuza so kuti adikirire. Weyatadikira pakhonda azidikirira ndani kuti boyfriend girlfriend kulibe kodi? Sizoyenera zimene zozoyi. Kodi munthu amene amapanga zimenezo ndihule. Akukuwuziraniwo. Amayembekezera kunena kuti kwanzake amene ali boyfriend wokondedwa amaganiza kuti mwina mzangayi Adzaphuluza. Koma bola ine. Adzaphuluza kapena. Koma ziyombo zili zosatheka. Sonzako wanzako senzako weyi. Wokondedwa wanzako sangakhale sonzako weyi. Chokonda iwe sangakonde munthu wina. Yetu ndechikondi ndi chikondi, kuti vantu chikondi samachimvesesa wanza kuno pomwe. Kwa basi. Chimene amakonda munthu chimakhala chinthu chochepa. Iwo makaoneka bwino kandrama kamachani, koma iyeyo chimene amakonda mwa iyeyo anthu ake samachiziwa atuyi. Eya. Takunyadirani, mwapatse moni amamvekera chapansiwo. Iye amene wadunda sale phera mani sale big man sale. Ndi big man ndiye anamveka za big man choncho, mwapatsa moni. Amene moni wapaderadera ndekuzabweranso wina wakeso apapa ndilasitamani koma ndi girlfriend. Kuti kaasimanziwa wina anungupereka kwa ndanuyu. Austin Magundani, Yusuf Magundani, ndipo wina kawade mkasa, mkasa umaziwa koma ino mkasa. Osati woimba. Wakwanu konko. Takunyadirani. Unaoneka ngati mkasa koma wina wake ndofoira wina wake. Takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Komanso kusaiwala mona amene makhayi pamenepo. Tanyadira. Kuphatikizaso ngati Ya mamiwa afuna ticheze kwambiri, nthawi zikugwira, koma takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Tenge foni yosiriza chigawo chimenechi. Hello, hello, hello. Hello. Mwaswera bwanji? Hello, mwaswera bwa? Taswera kayi. Taswera, kwezani mawu timvane, dzina komanso kumene muyimbira foni? Dzina langa ndine Kalisani Moki wa kuno Kulumbazi. Kulumbazi, maganizo anu ndi otani nkhani yathu ya lero? Nkhani yake imene imene mamuna amene iwo alipeza. Wayesesa. Ojepa ndamene amafika saizi nyumba. Takunyadira. Takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Zikomwa zimamvekera chapansi koma ndimakhanga ndikwamva kamboti mamunayo azichepesa makuti mwakuti opirira ye mwakati maganizo abwino kwa basi awaluma. Tikambirane nkhaniyi, ndikufuna mwina tisachedwe naye koma mubwerese mapoints ochulukirapo kanthawi kochepa kamukwanitsa bwanji. Tiunikire chikhalidwe chimene tachikhazikitsa anthufe chomafuna kuti ticheze momasuka, ine amuna anga akhalenso anzawo anzanga. Chimene chikupangisa kuti mavuto akhalepo pa dziko pano ndichonena kuti nthawi zambiri timakomedwa ndi cholowa chimene mzathu akupeza kwa okondedwa wake. Chimene ndifuna kutanthauza ndi chani? Let's say ine ndili pa chibwenzi ndi inu, ndiye Sandra nzanu wa inu akuona mmene inu ndine tikukhalira, mukati za ku saluni ndikupereka mosavuta, mukafuna chani ndikamabwera timajumbo tiwiri titatu mmanja, kunjoya kuja kuti kunjoya kwa basi eti. Ndiyeno Sandra zikumupweteka maka akayang'ana boyfriend wake kumene ali, tikugwiritsa ntchito zitsanzo. Ndiyeno Sandra amayamba nokuti komano siku limene Selina azasunthe, Andrew akamazabwera zakumana ndi ndani, akuyeneka zakumana ndi Zagwiritsa ntchito mpata. Ehe, komano ndingatani kuti iyeyu azafikepo kuti mwina wakwanirisa zimene ine ndikufuna. Ine ndikukhulupirira nazo kuti mamunayo akanangofowoka maganizo ndikulowa mnyumbamo, chosatira chikanakhala chonena kuti chani, zimene tipange pano a girlfriend anine sindiatani, sindiauza, ndi za inu ndine. Ngati anthu tikupwetekeka pa dziko lapansi ndi mawu onena zoti it's between you and me. Aliyense sizikumukhuza, palibe amene akutiona, tilipo inuyo ndine, inuyo ndine ndi amene akupweteka anthu ambiri leroli. Nyumba mmene simukalakhala mwakadikirirana asoyi. Inuyo ngati sizimaoneka zodikirirana ngati munthu amapezeka zoti akukonza nsalu nkumamuyang'ana mamuna kuchokera kuntunda mpaka na kumusi, akanangolowa nyumba chimene chikanabwera next ndi chani? Mukanapeza nazo zoti mwina nsalu ija mwangozi yagwa. Pakhomo ndipo kiya mamuna akanachita bwanji. Mandisangalatsa mayamba nkuwunikira khalidwe la alamuwo ofuna zanzawo kuti iye akangosuntha inenso ndilowe nawo. Tichezeko pang'ono ndi awa alamuwo kuti pena timachita kudziputa dala kuchita ufuna kuti anthu akhale close, chifukwa ndikudziwa ine mulamu akadayimba foni kuti amuna anu ali kunakati dan msunge ndikubwera. Kakhalidwe ngati kamene koko kuti osaonapo vuto kuti achikondi athu akhale close kwambiri ndi anzathu, kumaona ngati ndikucheza kumene koko. Chikondi cha masiku ano Selina tachikhwefula, tachichepesa mphamvu. Zikumafika pa Japoni na kuti mwina tingoyerekeza mkaka. Akundituma ine kuti amukhoza kupita ku nyumba ukandisiyira nsomba. Mukhoza kupita ku nyumba ukawapasa madamu anga ndalama. Ndizona zinthu za normal. Ngati niyo ndalama muli nayo tango apatsani ndi kubwenzerani. Ndi mistake yayikulu imene anthu tikupanga mmoyo kapena mu dziko la anthu okondana. Chifukwa chimene chimachitika ndichi, munthu sumayipa monse. Pamakhala pena pokomera mayi aja ndisangalatsanena kuti ukhoza kukhala ndi ndalama, ukhoza kukhala wooneka bwino, nkhani sikuoneka bwino kapena ndalama zimene uli nazo. Chilipo chimene munthu amakonda mwa iweyo kupatula zina zonse. So chimene chicha chikhoza pezeka nazo tine pamene ndikuzasiya zinthu zimene amukaka akundituma ineyo. Mwina mukhoza kwamba kundikonda ifa choti ndikuoneka kukhulupirika maso pa amuna kuti mmene akulira walumazona mukaka kumawatuma kumatumika iwo iye ndio tu ni mamuna omvera. Iya ndikupereka tu chisanzo tu. Chisanzo chanu. Chisanzo chanu. Chakolana kolana sopera bai. Oh ndo tumika. Chifukwa munagwa panjinga. Nkhani yake makhala imeneyo. You know what a woman wants muziko la chikondi is to be listened to. Okay? Attention. So, ngati ineyo ndikumumvera mamuna wako wa iweyo. Maria ineso akanimveraso. Ndio tine yako za kumvera. Ndopopana zimakazi ngono mwina tingosamalitsa timalize chocho sifuna tichedweke ndikweni koma point yanu yamveka. Ndifuna tunikire mamuna. Akuti ayi wanga kulibe ndikupita. Ndibweraso akakhalapo kandikapanga mwakuti chani chani. Of course mina pali point imodzi imene inamisika pachiyambi situdziwa mafoni anayi atazima poti zinthu zivutavuta kapena mwina sadayimbiretu kuti muliko kunyumbako anangopezeka abwera nde tingoyang'ana kuti afika akana kulowa nyumba. Choyamba tikafusirana mulimbi timafunsana tisanafusiranetu. Selina mmakhala kuti ndimakhala kubangwe, ineyo ndimakhala machinjiri. Ulendo wanu mwauyamba mwamvana. Pakhomo pano ndikhoza mabwera ndipo masuka ndimakhala ndekha kapena ndimakhala ndi makolo. Okay, ine ulendo wanga uti ndoti ukathere mbanja. Ndayamba kufika pakhomo pano kunyamuka pamene ndikubwera pakhomo pano mu dziko la anthu okondana, chimene chili cha inu ndi chimene chili changa. I don't see kuti pakhaleso zifukwa zokwanira zoti mpaka ndizikayimba foni, Selina you home, I'm coming. Ndikukhala ndi munthu sizomwe zozembelera zoti ndizembere ndizo akakumana nazo akakumana ndi anthu atavala mosayenerera. Ndeti mafuna noti chose Syndrome imene iyonena kuti uzichita kupempha kwa okondedwa wako pamene ufuna kukumana naye. Ndikupempha. Kumeneko ndikupemphatu. Ukhala maskini wa zinthu zako zomwe. Manimva? Simuzapeza anthu atasamuka. Chikondi chapoyamba kunali kuti cholinga chofikira pakhomo nchofuna kuonetsa kunena kuti kulibenso wina amene amabwera pakhomo. Anytime you want, ukhoza kubwera undipeza. Kwa pano zasanduka issue pano. Ehe, pano kungobwera basi choko kuzandipeza. Umati ukupita kutiko. Gambo kalipira. Alipo ena amafuna zoti akamakumana ndi okondedwa awo azikhala kuti ali ndi zokhazo zimene zili zabwino zoti apange present kulakwitsa. Pa presentation. Unaneka undiimbire, taona wandipeza ndisanasambe. Chimenecho ndi chifukwa. Ndisanaphode kuti bwana. Ndisanaphode chimenecho ndi chifukwa. Osamangobwera taona mmene wavalira chimenecho ndi chifukwa. Ukuyeneka umudziwe wokondedwa wako in and out. And sukuyeneka, you mustn't, sukuyeneka kukhala ndi nthawi yonena zoti uzichita kupempha kuti Selina ngati muliko tu ndibwera kapena ndibwera lachitatu. Ndi kunyumba kwanga kumene kuli kunyumba kwako. Kunyumba kwanga ndi kunyumba kwako ukhoza kubwera nthawi ina iliyonse. Yetu. Ndiye mwina tisanayambe kutenga mafoni ena tangowonikirani mene anakanira abambo sakufuna kulowa nyumba. Is my girlfriend home? Si mwano, sananchite mwano mulamu. Iye, mwano wa mtundu. Mulamutu anaonetsa kuti alibe nazo vuto kuti andikirire wawoyo nyumba. Okay. Timanena kuti ukachidziwa chokugonjetsa nkwabwino peze njira zopewera. Uyuyu anaziwa zoti chigonjetso chachikulu ndi pamene iye wakwanisa kulowa nyumba. Ndiye njira yokuti ine nditetezeke ku chinthu chimenechi. Ine ndikane ndisalowe. Mwina akadayitanidwa mauzimu kapena. Komanso usiyeni kaye uzimu uzipuma kaye madzulo pano. Komano pali chinthu china chake chimene Selina ndikuchiona mkatikati mwa nkhani. Chimene chikhale phunziro mwina kuchokera kwa amuna kapena akazi amene timafuna kumapanga zinthu zoti ndikayamba kuyenda ndino azinzanu onse ndizidutsamo. Nkhani ndonena kuti choopsa china chimene chimaoneka mkati muchonena kuti what if girlfriend wakeyo anakakhala kuti ali mkati wangomuuza nzake kuti iwe tamuyese ndimuone John kuti ndolimba mtima bwanji. Zoyesa nazoso. Zimachitika tu. Ako basi. Ife tazionapo. Akazoko kutenga nambala ndikumpasa nzako. Iwe nkumacheza naye nkumati. Atazayesa nimuone kuti kodi mtundu umene ukathera pati. Zabetsa ndi. Zimachitika zikuchitika. Ena tikunena pano. Acheza kale ndi okondedwa anzawo. Chifukwa chotumidwa. Zachitika kuti asendi izi tundapanga. Ndichoopsa. So mamunayi anayima nji pa chinthu chimene ali. Akuonetsa chenicheni chimene ali. Tichulukirenji amuna otengeka ndi azikaza kapena azinzawo azikazathu. Tichulukirenji azimayi amene tili otengeka kwambiri ndi maonekedwe kapena chuma chimene amunawo anzathu amunawo ali nacho. Kumene kuli kulakwitsa. Chimene sichili chako usachikhudze. Yetu. Tisewerenso kaklipi kadza kenaka titolemo nkhani ina imene tikambirane. Kumbukirani maganizo anu tikuwafuna kawirikawiri pa 094102240 094102224. Tukaseweranso kaklipika tikabwera tisangaponso nkhani ina imene tikufuna timve maganizo anu kenaka timalize programu yathu ya lero. Tisewere kaklipika tibweranso. Kani ndimula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ayi wachoka ngopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Mkameri. Ife simungacheza nafe. Tithoyeza nami. Koma not in absence of my girlfriend. Ndi nthawi yabwino yoka. Bese kuti nditi kuchatiseni bwinobwino. Ayi muzatichatisati tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatewe? Ndeti. Kani ndimula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ayi wachoka ngopita ku ntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Mkameri. Ife simungacheza nafe. Tithoyeza nami. Koma not in absence of my girlfriend. Ndi nthawi yabwino yoka. Bese kuti nditi kuchatiseni bwinobwino. Ayi muzatichatisati tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatewe? Ndeti. Kani ndi Mula? Yes, Mula. Please come in. Is my girlfriend around? Ah, ayi wachokapo ungopita kuntchito to finish some project. Koma mati abwera around 12. Ah, ndiye ndisalowe. Ndizalowa akabwera. Mula. Mkhala ngati ife simungacheza nafe ba. Titayeza nanu. Koma not in absence of my girlfriend. Ndi nthawi yabwino yoka. Pese kuti nditi kuchatiseni bwinobwino. Ayi muzatichatisa tikabweranso. Iye akakhala alipo. Mwatero? Eh. Ndeti. Tabweranso chigawo chosiriza cha program imeneyi ya Zikuchitika. Kumbukirani nkhani zathu timazitenga mukaklipi kangothako kamene timakhala kuti tikusewera tsiku limenelo. Ndiye nkhani yathu tayambirira ya mlamu koma tinakhazikika mlamu wamkazi. Wamkazi. Koma tawunikiranso kuti muli nkhani ya mlamu wa mmunayi. Imene mwandifotokozera kuti ndi nkhani yoti tikhazikikepo. Kwambiri. Tiyikambirane kwambiri. Kwambiri, chifukwa ngati tangokamba pang'ono Nkhani ndionena kuti chimo. Limakhala chimo kapena limamanga nthenje pakati pa inu ndine ngati tikulipasa mpata, chifukwa tilipo anthu ena ake chimo timapalira nkumalitsatira pang'ono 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 nkuona zoti chimo likukathera pati. So nkhani imene tikufuna kukamba apa ndionena kuti mulamu wa mmunayo atadziwa kuti choopsa chikubwera pakati panga, ndi kwabwino ndibwerere m'mbuyo, ndipo ndinakhala ineyo ndinakamuuza 7 okondedwa wanga kuti anzanu aja chonde tawalankhuleni. Sikuti pali nkhani kwenikweni komano zimene aonetsa lero li anakupangani chani kuti ayi palibe, komano Mungu wauza kuti pakhale malire pakati pa iwowo ndine. Mwanjira ina tiunikire khalidwe la mwamunayo imene anapangira respond kuzimene amaoneka kuti zikukhala ngati akupangidwa invite. Komanso tiunikire kuti kodi scenario ngati imene yachitika tichite bwanji, kodi winayi timfotokozere kapena tisunge pakamwa. Nkhani ino ikhale ino pamenepo. Hello? Hello? Mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Joshua Banda, kuchokera kudedza kwa Kabani. Takunyadirani kudedza. Tifuna tiunikire khalidwe la mnyamatayi komanso kuti kodi akanachita motani mwina apo choka pamenepa. Nangani kuona kapiti imene kakufotokozera. Kuti mnyamatayu ili anayankhapo bwino koma ukonza zotsatira mwina atakhala kuti mwina banja anthu afika mbanja kuanja kuti mwina akhoza kumapitako anyazi kufika malinga ndi anthu amene anayankha nkhani yake. Mwachitsanzo nkhani imene anena kuti ashi ndowa idzawa girlfriend anga akabwera. Mwina kana anena kuti ngati ndichoncho ndi kuti ngati ndikafuna kudikira ndi kuti tikhale panja osati tilowe nyumbamo ya bola pamenepo, koma ngati saufuna kuti achezerere ndekuti akanangoti ndekuti tikumana kanthawi kanu kwakise ndikhalisa ndikufuna. Sanasunge maweti. Ine nenga ndayimvera ndinaona ngana kuti akanatero kuti ndekuti akanakhala kuti asampatako pang'ono kuti azimasoka naye kumasati kumasoka kuti alowe mkati kwenikweni. Oho, analusa kwambiri mamunayu. Ine naona ngati amalusa ndithu, koma anafunika kuti ampatse mpata amusati mpata kuti amuzoloke. Oho. Iye maganizo anu tawamva ndipo takunyadirani. Aunikira kuti mwamuna anabwera ndi fire adakadapungula moto pang'ono. Chimo tu osalisekerera. Awaruma bwanji kodi. Nkusekera adakadangoyankha zina zake. Hello? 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 Mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Kuzomba. Kaklipi kathu makaonera maganizo anu ndi otani, kodi mnyamatayo adayankhula bwino, adachita bwino kapena zikanakhala motani? Ndaonera ndithu. Umbati mnyamatayo ndikana ndamene aduka kumene akulu zona zake ampatsa woni yosakhala bwino mtsikanayo. So the next time musadzamuyambira bwinobwino. I think nyama za banga zambiri kuti zingatheka kuti zikhale panja kapena ndicho chita china ndikufuna kapengeka icho chita chimene mtoliwa chonena kuti. Pasabwereseka confusion kenakayi, chifukwa chonena kuti by all means nkhani imene idzakuchita mimene anapangira act. Akanakhala kuti anapanga moganizira bwino bwino, zimakapangitsa kunena kuti azikhala, koma mtsikana adziwe kamumtima kuti mnyamatayi sakufuna zimenezi, chifukwa chonena kuti mnyamatayi mwina anaona mimi mtsikana chamadatuuka kuti akuziyang'ana, akufuna kuchatiseni chani, stuff like that. Iyi kunena kuti apapa sikutha bwino, komano iye amakadziwanso kuti kodi ndiyankhule bwanji kuti mzake akabwere nkhani isadzapheduke. Koma apapa given nkhani imene idzapheduka, mnyamatayi sanamvenge bwino nkhani, koma anapanga bwino kuti anakana kulowa nyumba, komano pamene kanzake pamene kusada uye. Oho, takunyadirani chifukwa cha maganizo anu. Ndathokoza kwambiri. Tikuphunzirapo apa zakayankhidwe. Atadangobafuliratu azimayi adachenjeretsa kuzo uyisinthatu nkhani, uyitembenuza nkuza kugweraso nkhani kuti zikukhala bwanji. Hello, hello, mwaswera bwanji? Tasakunokaini. Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Agnes, kuno kuBangwe. KuBangwe. Maganizo anu ndi otani? Kodi mnyamatayo adayankha bwino kapena zimene kokhala bwanji? Ah, ineyo naona kuti anayankha bwino. Komano panopa kuli ma WhatsApp, ma phone call, munthu utha kumutexta mkazi wako kuti mulipo kapena kulibeko, udziwe beforehand usanapite kunyumba kwakeko. Umamufunsa munthu muli kwangu kapena ayi. Opa mayeso ngati amene anakumana nawo. The next time akamadzapita sazangotumizira iyaya, azatumizira message kwa mkazi wawoyo kuti ndibwere, muli kwanko kapena kulibe. Mutsutsana ndi awarume mese ati tizingopita. Ayi, osamangopita iyayi. Takunyadirani kuBangwe. Awarume akutsutsana ati ayi, osamangovumbuluka ngati kachichanika mudakaona kakilipi kena kaena ati ukubwera kuno ndi kwanu. Kuzatani? Sono kumene ukuchokera kukwatani? Zichewa zake zidasilinganene pano pakanema. Hello, mwaswera bwanji? Ndaswera. Dzina komanso kumene mutimbira foni? KuLilongwe. Tikukambirana za mmene mnyamatayo anayankhira, inu mukuona bwanji? Ya, nkhani iro awawa walumanda ndomuzimute wani tioneza nthawi yakuti mkazi uja abwera cha matholo, nthawi nawafika nyamataija inali olere chakumasana witufu woyambirira. Chinanso zimenenso tichionenso chonena kuti inenso mungauzawo kuti kamauzawo maundiyenge kuchito zokine ngajezajeza mudzi wa mkazi yaoneka kuti ndi abambowa amacheza muzolokera kwambiri. Ifanele ndiyo munthu angakuti nthawi iliyoshanisa nthawi nyamatayi nyingi nthawi ikuyani. Mwina amasekerera, amachalirira. Ilakale kuti mkazi wina yakhaubwera sapapeza. Munthu sunamuze munthu opposite sex kuti mukamapitana koma kuchito ujeni mukamene kuti nditenge nyamuyeni ino simundikemera zijani, anthuwa akudziwana kapendera apapa. Asatibayalise. Koma chimene chavuta kwambiri ndi nthawiyo. Akanakhala kuti mamuna anabwera manje mikazi akwachamacho amuna anasacheza mkazi. Oh, anaona kuti apa tigudwapo apa. Zaluwa kulitirisha sopana. Takunyadirani kwa basi chifukwa cha maganizo anu. Akuti sangangofika mulamu kuti lowani nyumba, anthuwo amacheza bwino nkale. Adziwana, akutero maganizo awo ndi amenewo. Hello, mwaswera bwanji? Tasakunokaini. Ndaswera. Dzina komanso kumene muyimbira foni? Ina ndichiti moja kuno Mzomba. KuZomba. Maganizo anu ndi otani? Kodi mulamu wammunayo anayipanga handle motani nkhaniyi? Unazona. Mamuna anaziyankha bwino kwambiri. Nthawi zambiri chomwe chimachitika matiziwa, imene timakhalira ife asikana mashubu kwambiri. Umatha kumufotokozera ngati zako, kuti kumufotokozera limene magaya ndi boyfriend wako, uyi mwandipangira chakuti, mwandipangira chakuti. Ndiye chomwe nzako umene umaziwa upeza kuti chimwe chimtima ungosamaziwayi. Ndiye maganizo ako amaganiza kuti chomwe amampangira mzanga inenso zandipangira chani. Chomwecho. Chimodzimodzi. Koma samaziwa kuna kuti kodi mzangayi amamukonda chotani. Chomwe amakufuna iye ndikungokwanirisa. Kungokwanisa basi kuti angochuka kuti ndinagonapo ndi mwamuna wanzanga kapena ndinachezapo ndi mwamuna wanzanga. Koma zomwe zizongo yaluka basi. Takunyadirani kuzomba chifukwa cha maganizo anu. Ayi sinamaliza msandiponge. Nakati mmakanga mwasiya kulankhula ati kuzomba atu. Ayi sinasiye madamu, sinasiye yonde. Iye ayipitirizani. Pitirizani kuzomba. Okay, chabwino. Sinazika kwa kazi katisewedi. Ukamapezeka kuti uli ndi mnzako kwambiri amene umagwirizana naye, kukondana naye kenchali kumamasikirana naye. Sitimaziwa kuti kulakusayi. Chifukwa pamene kufotokozera mnzako chomwe iwe umakumana nacho chomwe amakuthandiza mwamuna. Chomwe yesu amafuna kuti anzanga amapangira chakuti inenso ndimafuna atandipangira chiti. Chomwecho ndiye mwamuna akabwera maganizo ake amakhala kuti ndikufuna ndimuyese mwamunayo. Kuti amampangira mnzanga uja. Inenso angandipangire. Ndiye kuti amuna ambiri ndiyana, ndikuti amuna ndiyana. Mitu ya banja inde anaso. Amate kuvomereza zomwe ayankhula mkazi uja. Koma sikuti mtima wake wonse uli kwa iyeyo. Mtima wake umakhala kwa mkazi yemwe anamukonda. Koma chifukwa wangokopeka ndi zinthu zopanda ntchito. Amapeza kuti wagwa mayesero. Mwamalizano apa? Anamaliza. Yakazambiri kuti usaganize lompang'ono pomwe. Nadzonse mudamaliza kuzomba. Koma takunyadirani. Koma samaziwaso kuti apa pane ngozi yalusandekazi. Akazi kuti chikondi chomwe chili mwa mwamunayo. Chili mwa mnzanga yemwe uja ine ndikufuna kuti. Ndi ngozi tayisa ndawe ya. Ndimene timakhalira koma akazambiri sitiziwa. Timangofuna kukwanisa zibwana zomwe zili mkati mwa moyo wathu kuti mwina zimene amapatira mnzanga uja funa ngatipandike. Koma ngosatheka moyo wanzako si wako. Takunyadirani kuzomba. Kuno nkuzomba ndithu. Zikomo. Ndakunyadirani nonse muli pamenepo. Zikomo kwa basi. Mwina titenge foni yotsiriza nthawi. Komano pali point imene afotokoza mayi yofunikira kwambiri. Mwisunga? Ndisunga ndifotokoze kumapeto. Sungane. Hello? Hello. Mwaswera bwanji mami? Kuno Adaswera dzina komanso kumene muimbira foni. Maria Banda kuno kwa Mtosha. Maria Banda, maganizo anu ndi otani? Ine maganizo anga ndionera kuti mamunayo anapanga bwino. Ndifananira kuti Hello. Tikumvani, timvane kuchokera pa foni yanu osati pakanema. Okay, zabwino. Ndandikunena kuti mamunayo anachita bwino kwambiri. Chifukwa choti anadani anakana kunoti alowe nyumbamo. Hello. Hello. Amene wandikukhala sotsiriza awalo mwati mwaonapo nkhani ina mwina timalize motani. Ndimafuna ndifotokoze kuipa kapena kuopsa kwa my best friends. Mayi aja ndiyankhulira bwino kwambiri. Aonena kuti nthawi zambiri mwina anthu amene timati ndi azinzathu sitidziwa kuti awatiganizira zotani. Nthawi zambiri anagwiritsa ntchito chichewa cha atichani shubu. Azimayi timakhale shubu andipangira zakuti andigulira chakuti. Kuti shubu ndi chilankhulo chani? Shubula. Shubula. Kwajiko zazimayi. Mungu zozo ndi shubula. Zazimayi kuzomba kushubula tamva nawo shubu. Shubu. Chobizi. Shubu. Chabwino. Mina chidule kapena timbote. Chimene ndimafuna kwambiri emphasis ikhale ponena kuti zimene timati tikukhonza powafotokozera anzathu because ino ndine ngati tikumvana bwino mubwenzi wa ife. Mukamakamuza Aida. Mukamuza china chilichonse inetu ndi anthu ndiye tinayambana. Tiye mwakuti ine nampanga cho ndiye anakwiya mwakuti. Timene tichato Aida uja amakhala kutolera. Alemba kabuku kale mulu mwake. Ndikumaona kuti vuto limene lili mwa Selina. Ndirakuti. Ndipo akalakwitsa motere. Andrew amapanga motere. Now ineyo mamuna ngati amene ndingampeze bwanji. Siku lina Selina akazangosuntha, Andrew ndikundipeza ineyo, ndikuyeneka nthawi zinaso even azinzathu amene timacheza nawo, amene timati ndi azinzathuwa, ndi amene amasokoneza mabwenzi athu, ndi amene amawuza okondedwa wathu zoyipa za ife. Ena amatha kupanga even nkhani kumuuza okondedwa wako. Kungoyikonza basi. Kungoyikonza nkhani. Zomwe zitunazo kuti tamulembeleni wakuti nkhani, muone kuti akuyankhani kuti chani. Basi, kumene kuchazi chazi kutheka. Nanga si ine nde kuti ndamutuma Aida, tandiuzeni zambiri za Selina. Basi, Selina ukakupasidwa ndi Steve, tapanga ndi chakuti conversation yanu uja akuipeza. Nanga si Steve ino akukhala ngati waganyu wandani? Wa Aida. Zimene azipanga ma screenshot akumpasa ndani? Aida. Aida akundipanga forward ine mauchenache. Ine ndikatero kuti, "Ah, taonani, ndi chat ichi ndi Steve makambirana chani." Ah, Andrew wazitenga kuti? Amene timawatchula kuti azinzathu ndi amene akuzotibwereka. Ndi amene akhuzotibweteka kwakukulu. Ine I strongly believe kunena kuti tikakhala ndi ma issues mu relationship yathu, nkwabwino ndife anthu akuluakulu tikonze tokha. In fact, ngati ndafika Ena ati amapezeka zoti mwinaso wawoyo sakudziwa kuti pali vuto loterolo, koma atuluka nalo kale. Ehe, nde Selina, choopsa nchonena kuti ineyo ndikufuna upange zimene ineyo ndikufuna, ndiye cholekera ukuuza ndi chani? Zikataya nthawi umakamuuza Joel kuti atani? Kuti atani? Chifukwa Joel akandiuza kuti koma mwina ukamwese chakuti Mwina sizikatheka kwa ine. Ndikukonzanso kuti ukhale chimene Joel akufuna. Nkhani yake ndi imeneyo. Ukamkonzerano. Maona ine mwamuna amene ye Andrew imene awapangira chani chani chani, basi nayo ni tadala nkhani zambirimbiri. Ndiye tadala wakakuza maganizo iye, koma umuze mamuna wabwino amatere, azikutere azikutere. Ukundipanga ine kuti ndikhale chimene tadala akufuna. Akufuna. Ndikazakumana ndi nzako tadala Zizayenda chifukwa mukuyendera maganizo ake. Pa qualities amene wakuuza kuti ine ndipange, automatically ndizaza zoti no. Maphunziro akale. Originality ya chikhalidwe ichi chapezeka umu. Ndiye kuti uyu ni munthu onena zoti sindizitayaso nthawi mwina makamuphunzitsa, chifukwa chimene iye ali ndi chimene wamuuza Selina kuti Andrew akuyeneka kuti Ndiye maphunzira. Etu, nkhani zake zimakhala zimenezo. Now mulamu wa mmuna pa nkhani ya kuzilesa kuti sindilowa nyumba, whether you take it or not, there is no way. Amanena kuti chimo tikamalisisita limabweretsa zipaso kuyankha. Zoyipa. Kuyankha. Kuyankha ndi kuyankhatu. Alipo ena amanena zoti mamuna ka Selina ndi no nonsense. Samasekerera. Ndipo osayerekeza opita ndi nkhani zopepera paniva. Ena amatero icho kunzolowera munthu kuti ndiotero. Ehe, that's what we call defensive mechanism. Umayeneleka iwe mu territory yako kuonesa onena zoti chinthu changa ndikuchiteteza. Nizachibwana ayi. So ineyo if Osati wina angodzuka lero abwerese nkhani zake, wina zulo, wina dzana, wina mkuja, kumangomvesera basi. Chimene chimavuta china nchonena kuti women are hard to handle, very hard. Ndikakupasani moni ndikumwetulirani, mmakauza ena kuti koma tende awaloma ndi amaziwa kumwetulira. Mamuna amene jakuoneka ndi wachimasomaso ifoti ndikupasani moni. Kamukayamba za hard to Ndikumwetulira. handle zonso ndesigira. Yayi, dikira ndikuze. Nthawi yatakale. Sono ndikupasani moni mokumwetulirani fo Inu ndikuziwani. musekerera kuti mwatani? Ah, ndi munthu oziwana naye. Nde ine ndikasekereranso women Basi. are hard to handle. Ah. Iya. What chimene ndikufuna? Awaluma. Chani? Mwandisekerera. Yes, mukhoza kugwasa. Ndakusekererani. Ikhabe women are hard to handle so. Aniva alipo akazi ena mpaka nofika sezo mauza azinzawo amene ali akazi amunawo, koma zote koma ndi amuna anu ajatu akamayenda mpaka na lisani pa trouser pomachita kukwinyika. We have heard such cases. Kucheza kwambiri kumeneko. Kucheza kwambiri. Bambo a Junior akamayenda koma ndi ati kukuluwika nkumanama kuti koma ndiye bambo a Junior akunenepa ati akamayenda mpaka na trouser machita kukwinyika pa chaza ndiyani? Chochita usicheza motero. Kuchita kunziwa nzako geography yonse yapathupi. Awaluma nthawi. Yatani? Chaza ndiyani? Nthawi yachita njira. Iye nthawi ilipo. Koma ndikufunseni funso tisadapite. Chani? Amuna Chani? oterewa alipo? Ndani? Amuna oterewa alipo? So, izi zamsewerotu izi zimene amaganiza Marvin Hage. Oyimba wina anayimba nyimbo. Zilipo izi. Oyimba komanso wena onena ananena kuti iweyo ukamachimwa usaone ngati dziko lonse ndilochimwa. Alipo ena akupembeza muchoonadi. Ndi mfamule kuti chani? Alipo ena amene safuna kugwira chinthu cha munthu. Alipo tamuna okhulupirika, akazi okhulupirikanso alipo. Komano kuti umpeze pamene Kumveka chani? Ndikukumvetsera. Sine. Ndikukumvetserani. Chifukwa even Bible linanena kuti chani? Akuti mkazi wangwiro ndi ndani amene angampeze? Chifukwa mtengo wa iyeyo umaposa ngale. Kuchita kangale ndi chani? kumufunafuna, ukasakasaka. Uchite kumufunafuna. Osati inoti tili pano tikapita mulimbi mtukumanaso tilowera kuti Masa ndikuyenda. Ah, upita kuti? Upita kutiko? Chakula zinthu muli. Tisatenge chikhalidwe chachikunja kapena chachilendo ndi kuchibweresa. Tinena kuti mdziko muno, yeah. Mukhaleka mu zinthu zathu. Tinene kuti tinene mu zinthu pompo. zathu. Zingokhala mzinthu zathu. Tiyeni tisatenge zinthu zimene sitikuziziwa. Ticheze, koma tisacheze udyo. Sitikulesa, ma best friends amafunika, munthu umafunika anzako, koma tikucheza bwanji? Inetu Kodi tikupanga mpaka nakuti aterere, achite kuzolowera kuti mnyumba mwawo ndikangolowa chakuti ndimachipeza pakuti sizolakwika, koma kodi tikucheza bwanji? Kodi best friend ndi ndani? Khaniyo. Inetu Muyambise kuti a best friend ndi amuna ako omwewo. Yani chani? Chabwino. Best friend akuyeneka khala okondedwa wako. Sizimene ndikunena. Period. Chifukwa chani? Mukanena kuti best friend wako ni ndani, ine ndimakhulupirira zoti ngati si anthu okondana, Ndiye kuti kunjako kulibe kuma best friends, because inu akakufunsani munthu kuti, "Kodi Selina, best friend wako ni ndani?" munditchula ine. Munthu yemwe akazemba kuseni nkundifunsa, "Kodi best friend wako ni ndani?" ine ndikhoza mutchula Dennis. Izunguzungulu. Akakamfunsa Dennis, umva zoti ine zanga ndi Steve. You see? So ma chances onena zoti mukhoza peza kuti best friend wako ni ndani, Wakakuza Andrew. best friend, Andrew, best friend wako ndi Andy, Selina, ii zachilendo. Yesu anotchula ndiwe best friend wake, ndi ochepa. Tichenjere nazo. Ambiriwa ndokuba, ambiriwa ndosokoneza, ambiriwa ndi amene akutipangisa kuti tizimva kupweteka kwambiri moyo wachikondi. Mumawathandiza, mumaoneka ngati mukuwamasukira, mukuwawoza mavuto anu. Samalani kwambiri ubwenzi, banja, chikondi cha inuyo, okonza ndi inuyo. Period. Ndamaliza. Mwamaliza choncho? Eh. Ndakunyadirani. Kuti chani? Kuti mwamaliza choncho. Ah. Maliza ndikukwiya, mulibe anzanu. Ah, Anakuthawa. ndizipanga nawo chani? Maboza too Ndizipanga nawo much. chani? Maboza too much. Ah, ah. Sorry, ndakunyadirana Waruma kuti nali mozi program ya lero. Kodi mupita? Ndi mmene tizipita tikunja kwadatu. Ah. Muganiza bwanji? Kulibe ina? Iya, iya, thankhani basi. Kulibe Kani imene amuna utero alipo ndi funso la lero. Alipo ena. Basi, Ai, basi. alipo ena. Basi kumene tu. aliko akulaka program isanathu kuti olatangochezera ndiyo mwe, ine ndikapereka excuse kuti akoma ibawa watu kunali overnight. Adolala. Oh, nimeona ya program. Inuso bwanji kodi? Aitathokoza. Nyandira kwa basi. Ndimene tamalizira program ya lero ya Zikuchitika. Ndikukhulupirira mwatolapo ziwiri zingapo. Tikulimbikitsa kuti kucheza ticheze, koma tisafike pomasuka udyo ndi izi zina amuna athu akupangidwa nazo invite, zinthu zosapangidwa invite, chifukwa ife tasunthapo, zosakhala bwino. Kodi mamunayo nkukhala osapirira, ziyenda zasokonekera, chinzake chimakhala chasokonekera, ubwezinso wasokonekera. Tikuyenera ndithu tilongosole zinthu zathu. Producer wa program imeneyi ndi Marvin Hanke, koma amene anatipangira act ndi a Kingsley Lowani komanso Joanna. Pamakina panali Joel Adams, pakameranso iye yemweyo, pa FCC so iye yemweyo, wagwira ntchito yotamandika. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka. Apitizani kuonera mapulogalamu ena otsatira. Tapita.